thiab nej cov tos poob teb poob chaw tsis muaj leej twg xyuas nej los. Los pis yuav nej coj lub siab zoo ko ne. Kuv nyob kuv chaw kaj ntug na. Kuv tsis ntshaw, kuv yeej tsis ntshaw na, kuv tsis zoo li neb, kuv mus txog tus twg luag hlub kuv. Neb ob niag dev lawm ko lawv twb tsis hlub neb na. Ib yam nkaus, cas tsis nyiag tsis nyob nyiag. Cas nyiag tsis nyob nyiag. Cas nyiag tsis nyob nyiag. Koj rho cov pas no kuv tseeb koj tsa tes rau lub ntuj kom koj tuag soj. Kuv tsis tau txhos lawm. Ua Nplog lawm ces koj tsis mus hais tim mas. Ces koj tsis mus hais tim mas, koj ua dab tsi ces koj tsis zoo ua zoo hais kuv, koj tsis ua na. Kuv tsis hais leej twg lawm na, koj yog lub hauv paus, koj yog tus tau laus viv ntsia, pw ntsia tom qab no na. Koj yog tus tau laus viv na. Koj mas koj tas zog tom qab no mas lawv yog tus ntsia nkaus xwb na. Neb ob niag ko ces neb pw ces neb vas phem yuav ua tub sab, ua phem yuav ua neeg phem rau luag xwb na. Saib tus twg yog tus ua tub sab nyiam av xwb. Xav li ko lawm, luag tej no noj qab nyob zoo na, luag twb tsis, luag xav hais tias hnub no yus ua dab tsi yus twb tsis tuaj nrog luag tham na. Kuv av txij cas kuv txhos txij ntawd na, kuv tsis mus txhos leej twg av li. Ua cas koj tsis txhos koj av xwb? Koj ho mus txhos kuv av? Koj mus txhos kuv av ua dab tsi? Nej puas paub tias tej av no luag thiaj tiag npaum li cas rau hauv? Ib lub kaum tsev, kuv mus txeeb leej twg tug, nyiag leej twg tug? Tsis tau txeeb leej twg tug, nyiag leej twg tug. Ntsej muag ntawm no, ua ib tug nom ua kom zoo zoo me. Ua ib tug nom es tau tus nom soj quav xwb cas yuav mus khav luag li. Ua nom soj quav, peb tsa tes rau koj ua cas koj tsis ua lub ntsej muag kom dav? Ua cas hnub no koj ua lub ntsej muag Koj tsa tes koj tuaj sab laj kuv li cas? Sab laj dab tsi? Ntawm qhov av no koj hais li cas rau kuv na? Qhov av no yog tus twg quab yuam tus no sau ntawd. Nej them tau ib pob nyiaj rau yawg, yawg muab rau twg lawm? Mam li xyuas na. Los, nej them tau ib pob nyiaj rau yawg, yawg muab noj tas yawg tsis qhia kuv. Kuv lub kuv ua rau nram no na niam ntsuab, yog nej tsis muab qhov muag saib na. Es koj lub cas nej hais tias kom thov ua nram no yog nej tsis kam nej ho txhos pas tid mas. Tid lawv tuaj mus rho lawv na, lawv kom kuv los saib, kuv tom Nyiaj Npis pas ntseg na, no. Leej twg lawv? Kuv mus ces lawv mus rho kuv tuaj rho lawv ib txhos lawv tas lawm. Leej twg lawv? Kuv yuav koj tus ntxhais, kuv yuav koj tus ntxhais, ntxhais loj leeb xwb, ntxhais loj leeb koj thiaj tsis hlub yog. Ntxhais loj leeb xwb koj thiaj tsis hlub kuv, koj thiaj hais koj tej lus ko rau kuv. Koj hais tias kuv txhoov tub sab ne. Neb ob tug ko neb pw ces neb xav nrov tias kuv mas nyiag kuv ntshaw ntshaw noj, muab kuv pluag. Neb tias kuv, kuv ntshai, kuv ntshai koj pluag kuv thiaj li tsis hais ib lo rau koj li hos. Koj tus ntawm koj tus ntawm koj tsis hais koj lub siab poob zoo dhau. Koj tsis ntshai kuv pluag ces no koj tuaj caum tias hnub no lawv los lawv yuav txhom av. Kuv tuaj hais koj ces koj tsis tias kuv txiv ntuas ua ntawd koj txiv koj xav li cas mas lawv ua, koj hais rau kuv koj qhov ncauj thiab muaj lus xav ntawd. Ua cas koj hais no, koj tuaj tshuav tsev. Kuv tham yog na, yuav tshuav tsis tshuav kuv yim ntawm kuv na. Txawm yog kuv hais li koj twb tsis tshuav tsev ua cas koj tuaj mus txhom av tsi? Kuv twb tsis tau txhom, lawv tuaj lawv txhom lawm na. Leej twg txhom? Lawv tim Muas na. Tim Muas twg? Tim Muas twg? Yog koj tsis kam koj mus hais tim kuv mas tus neeg rau koj. Noog hauv Muas mas hais tias Muas tsis paub. Noog rau hauv puag nrad lawv tias lawv tsis paub. Koj phiam ntawd na. Tus hais ne, koj phiam ntawd na. Tus hais ne, tus hais koj. Nej cov nais npab hais ntag. Nej pab nais npab no plaub tsib leeg nais npab nkaus li. Koj tib leeg yog nais npab los? Nej cov nais npab hais ntag. Yog lawv tsis pom zoo kuj ces kuv ua tsis tau. Kuv ib leeg kuv ua cas cas yeej lawv na. Yog, koj yog lub hauv paus ces koj pom pom zoo ces lawv thiaj ua ne. Kuv pom pom zoo li cas cas hnub ntawd kuv hais vauv ntsuab tias muaj dab tsi hu kwv tij sab laj cas vauv ntsuab ho tuag. Cas pheej sab laj ib xyoo ntuj zeeg no na. Vauv ntsuab tuag los cas vauv ntsuab tsis sab laj tsawg lwm. Kwv tij Hmoob Vaj coob tsis coob no na. Nej puas tau sab laj ib xyoo no qhov av tim no? Ib xyoo no lawv nom tswv tuaj tsawg zoo tsawg zoo nej paub tas na. Tsis paub tas ua cas nej ho tsis hais mas. Tsis hais li cas na. Ua cas xyoo no twb ua los txog hnub no ces qhov hnub mus txhom pas no ntag lauj. Cov neeg txeeb cov teb no ces yog koj tus phiam nkaus xwb los as. Hnub no ces kuv xav ntsib koj tiag, kuv yuav ntsib Hmoob Muas, Hmoob Muas txeeb kuv teb yog koj tib si lawm. Koj kom Hmoob Muas txeeb na, Hmoob Muas thiaj txeeb na. Tsis tais na. Kuv tsis tais, hnub no Hmoob Muas txoj cai kuv zam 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 hais tias kuv thov tsis ntsib Hmoob Muas kuv cia ntsib koj lawm, hnub no tau ntsib koj thiab. Xav ntsib kuv los ntsib lawm, koj tiag. Koj nyiam ntsib hom no, kuv nyiam ntsib os. Kuv nyiam ntsib hom. Kaj ntug tag kis saib leej twg yuav ua li cas, leej twg yuav thov leej twg. Kaj ntug tag kis saib. Thaum koj los koj tuaj ntaus kuv vaj kuv tsev koj tuaj ua no. Seb leej twg yog tus xub mus nyiag av. Kuv nyiag av, koj muab daws thau kom tau daim ntawv no los lawm. Koj mus nyiag av ne. Kuv nyiag koj av qhov twg? Koj nyiag ne, koj nyiag muag. Koj nyiag yuav qhov av no koj puas paub tias tus yuav no twb tsis yog koj tus niam ntsuab pluag ntawm koj lawm. Kuv pluag tab sis mas kuv tsav muab kuv yuav. Koj tsav yuav tas koj tsis hais neej tsa tuaj koj tuaj cem kuv. Nyiaj txiag kuv qiv lawm, kuv tsis hais na. Koj nrog lawv cov lawv hais ces koj los cem kuv. Kuv hais cas? Kuv li na. Ces hauv moos tuaj txog no ces koj qhov ncauj nplaum cuag ncuav. Koj tsis hais, koj muaj peev xwm cas nag hmo cov moos lawv tuaj tag no koj tsis paub hais. Tsis pib piav tsis na. Muab nyiaj los. Kuv yuav ces kuv tsis, kuv tsis tau kom koj yuav na. Muab nyiaj los, lawv yeej muab nyiaj rau koj. Hauv npab lawv tuaj lawv yeej muab nyiaj koj. Hauv npab lawv yeej muab nyiaj rau koj khaws. Qhov nyiaj tsuas neb ob tug ko neb pw neb xav tias kuv tus neeg no mas kuv ua li neb lub siab xav lawm neb tuaj ntaus kuv tsev ne, tuaj ua li no. Tsis ua na. Muab nyiaj los ces muab, tsis muaj ces kuv hlawv tsev no. Ntawm koj yeej mus nkhaus tag mus koj li. Yog tsis nkhaus, koj twb nkhaus li. Kuv tsis nkhaus, kuv tsis tau ua. Koj tsis nkhaus ua cas txawb teb txawb chaw rau ub rau no. Ntawd los hab Vauv Ntsuab. Koj yog koj mas. Koj yog tus txeeb na. Koj nrhiav daim ntawv tias kuv txeeb av los. Koj txeeb na. Koj tsis txeeb tid. Txawm koj nrhiav tau daim tias kuv khwb phem vas thiv lej thib tsis muab los lawm. Koj vas phiam na. Koj, kuv mus mus tim kuv tib leeg los. Koj tib leeg, koj tsis hais tias kom mus ces lawv yeej mus tsis tau la. Kuv tib leeg mus los ces neb yog tus hauv paus na, nej cov nais npab no koj puas yog tus thib ib na? Koj yog tus thib ib na. Tim kuj koj na. Koj tuaj tim no Vauv Ntsuab Yias thiab niam Ntsuab Yias nkawd nqa roj los ywg kuv tsev tas, koj tuaj tim no tuaj yeeb ywg na. Peb yuav hais ntawm cov av xab mus xos nkawd tsis txaus siab, nkawd nqa qw nqa txuas nqa ub nqa no tuaj ntaus kuv vaj kuv tsev, nkawd nqa roj los ywg kuv lub tsev no tas tam sim no. Muab tsev tab laj tiv ntaus npuag tag. Tuaj kav tsij tuaj, tuaj tam sim no tuaj yeeb ywg tas, lawv ua lub tsev xab mus xos tim nag hmo peb tuaj hu kiag rau hauv cov moos, lawv teem tag kis vas ntxhuv lawv mam tuaj kev hais na yom. Ces hnub no ob tug aub no nkawd mus ua dab tsi tid los muab kuv cov roj tim kuv lub tsev tim no coj los ywg rau kuv lub tsev tas na. Koj tuaj na. Tuaj tam sim no, ob tug no nyiam kav tab has yuav muab kuv ntaus yuav muab kuv ua kom nplaig los av. Koj thiaj koj muab poj niam nrog koj ntaus poj niam na, koj paub koj ib tug nom na, koj nyuag ntsej muag ntev koj ntaus poj niam na. Koj nyuag ntsej muag ntev tau koj, koj tseem yuav mus hais dab tsi? Ntaus kiag. Tej tsav nyiaj xav pom kuv lub siab ntaus, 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 kuv tsev na. Ntaus, ntaus kiag. Ntaus. Cov pluag mus cas neb twb tsis pluag los sav. Ntaus, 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 ntaus. Wb pluag, tsis caw wb yuav wb li. Koj twb muaj muaj cas koj tsis tuaj. Ua cas neb tsis nrhiav lab tham phim nyas los foob kuv tus nraug no? Tus ko koj twb qhuas qhuas koj yog nais npab cas zoo li koj. Hnub no koj wb yeej tsis sib tso tseg mus txog puag nram Kuv wb tib tug nom Kais Xom xwb. Tsis sib tso tseg tau los puag nrad na ces koj tsis twv, koj tuaj ywg kuv tsev dab tsi? Hnub no kuv xav paub hais tias koj txeeb luag tus sab ho zoo li cas na, koj nyuag ntsej muag dev. Tuaj liam kuv na. Koj nyuag ntsej muag dev, tsis yog koj tsev leej twg. Dev tuaj tom kuv tim kuv tsev lawm. Ntsej muag dev. Dev tuaj tom kuv tim kuv tsev. Poj niam sib tseg na. Koj tus dev koj tuaj cem kuv los kuv tsev, kuv tuaj cem koj poj niam pem tsev los. Kuv tsis cem koj, muab nyiaj los. Koj qhov nyiaj rau koj mus noog cas xum. Cas muaj nyiaj cas tsis mus yuav. Thaum ntawd nej xij ntawv rau cas xum, nej muab lub thwj niam rau cas xum, kuv thiaj them nyiaj rau cas xum na. Koj mus hais koj vam khwb thiab yog tus txhim rau tuaj sab. Muab los, muab nyiaj los. Koj cov nyiaj koj cas koj tsis mus noog cas xum os? Koj tus ko koj khaws na. Cas ntshai ntshai poj niam cas tsis mus noog cas xum. Koj thiaj nyiam lub thwj na. Muab koj lub thwj los. Ib lab nyiaj koj muab koj rau xoom xav mas. Koj muab koj rau xoom xav koj tsis txaj muag. Cas xum muab ne. Cas xoom twb tsis pom lub ntsej muag rau ntsib kuv. Cas xum muab rau nej, nej noj tag ntawd xum. Koj tuaj laij ib lab nyiaj rau kuv dab tsi os? Muab lub thwj los. Lub thwj nyob qhov twg os? Lub thwj nyob puag pem pob chaw pem os. Koj tus ntsej muag, koj tus ntsej muag lawm koj twb tsis paub na. Wb li no ces nej tsis them li ntag, nej yuav noj dawb noj do mus li xwb ntag. Saib wb pluag saib wb nim no txom nyem ces nej yuav kaw kom tib txha nkaus ntag. Nej twb muaj thiab ua cas nej yuav saib tsis taus neeg li? Nej yuav kaw kom muaj thiab. Koj saib koj cov tes taw cov ntawv no, koj tus txiv xes nws qhov no. Xes rau ntawm koj, koj muab pab nyiaj rau nws thaum twg? 60 lab. Koj tus txiv xes koj qhov av no rau lawv ne. 60 lab. 60 lab. Xes koj qhov av koj rau lawv ne. 60 lab. Dua mus cov ntawm koj tim muaj ntau. Cov ntawd no 60 lab. Koj yuav 60 lab, muab 60 lab rau nej lawm. Koj yuav koj peb 60 lab koj los nug kuv. 60 lab lawm. Koj los yuav peb 60 lab. 60 lab rau, yog muab coj mus yuav nyob hauv tas yog tsis qhia kuv los? Yog thiaj xij lawm ntawd no los? Koj los yuav koj, kuv kom Ntsuab Yias ua, koj kom Ntsuab Yias ua ne. Kuv kom Ntsuab Yias, nej cov niam npab niam teem kom Ntsuab Yias ua ne, loj kom ua me no ne, ua cas ua me cov nej tsis zam kev li. Nej ho tsis, nej ho muab dab tsi nej ho tsis tuaj nrog tham. Kuv au los. Loj nej hais tias kom ua me, sau ntawv rau nej ua cas nej mus txhos tswv nej tsis hais, nej tsis them nyiaj. Ntsuab Yias mus hais rau Npus Koos tuaj nrhiav tsis pom Ntsuab Yias, Ntsuab Yias twb tsis hais kuv na. Es yog Ntsuab Yias tuaj hais kuv, koj tuaj hais kuv tes hnub twg yog lawv tuaj txiv nraug hais kuv no los. Koj kuv tsis hais lawm na. Tsis hais koj tuaj cem koj tse. Hnub ntawd koj tseem hais. Koj tuaj hais kuv dab tsi? Kuv tuaj mus rhuav tsev, yog li cas koj tsis mus cem, Ntsuab Yias tsis mus cem Npus Koos, nej tsis mus cem Xoom Xav, es cem kuv. Nej sawv daws na, koj na, koj yog luag pom na, hais lawv lawv tias koj ne. Hu lawv tuaj mas, hu lawv tuaj mas, ib pliag no yog lawv tuaj txog tas no, yog lawv tsis hais no, koj cov lus tej peb kaw tag qhov no li. Koj yeej los tim no sab. Koj tsis kaw mas. Nej muaj nom ua tsis hlub sawv daws na. Ua pej xeem dua li neb, mus tsawg tus nom los lawv tsis yuav neb. Muaj nyiaj los mus nug tom Cav Xoom lawm. Koj muab Suav rau kuv, kuv tsis tau thov koj ib kis nyiaj. Kuv tsis tau thov koj ib kis nyiaj. Es koj ho los taib nyiaj kuv dab tsi na? Koj niag txiv xej ntawm ntawd koj nias lub niag taub teg na koj, koj tsis txaj muag rau lub hnub lub ntuj, es koj los cem kuv los ntaus kuv vaj kuv tsev. Nyob tej no tos txhob raws khiav. Neb xav sim nrog kuv tus no, koj hais li koj xav sim nrog kuv tus no no, sim zoo zoo. Nyob tej tsis pom, tawv nyob tej yog. Kuv tus Vam Nruas no ces yog zoo li ob tug aub koj ces kuv tseem tiv koom tus neb tau. Aub tuaj tom kuv tsev tse, aub tuaj tom kuv tsev tse. Ib xyoo no tuaj ntaus kuv nram kuv tsev no na. Tsis ntaus yog koj tej pas no tuaj ntaus kuv vaj kuv tsev tawg tag no mas. Neb muaj ras yog neb tsis mus hais. Yog mus hais qhov twg hais ntawm koj thiab. Koj yog loj paus na. Kuv yog hauv paus mas, aib Npus Koos. Pom neb cov yam los mej haus pem nuam na. Lawv haus xes neb koj xam kuv yam mas li nkaus dai. Pom aib Xoom Xav koj mas. Pab qhab lab tais cov vau vaj mej haus li. Qab mus ntaus lawv. Yog cov txhos koj muaj peev xwm mus ntaus lawv. Cov kwv tij tsis hais hais tsis na. Hais neb los caum lawv tse. Hauv paus li cas? Tsis hais lub tus no, nej yuav muaj xiv lub li. Ua me ntau ua cas tsis hais tus tswv. Tsis hais tus tswv los nej yuav mus ua tau los? Nej yuav them nyiaj tawm los lawv thooj av na. Peb tsis tau txeeb na. Hauv npog lawm de. Hais cov poj niam los na, mej haus npas qhav caub xees npog, huam caub xees lawm los. Haus npaum li npas qhav npaum li ob mwj phab pas cam na. Mwj pas cam nyav, phub xaj qhuai, xij mej phais. Au lab kham mas. Xoom xav txaj qhuai xij na. Xoom xav xees txaj hais caub xees cov poj niam. Cov poj niam xoom xav mas xoom xav txaj caub xees. Au nab mas mas haus pais haus muaj na. Au phab mas, au phab na. Kom txhob mus ua ua no cov ntawd, khwv kom yus muaj nyaj. Koj xav paub lub neej cov neeg pab no sob, yog hais na. มีเหอะบ่ อยู่ในการจัดตั้งก็มี ป้องกันบ้านเขาก็มี ผู้ใดผู้ดีแล้วผู้นั้นรับผิดชอบตัว การจัดตั้งนี่ Hnub no kuv muab kuv cov roj ntsha pua kiag daim av ntawd lawm. Lawv tua kuv tus ces foom ntawd. Lawv tua kuv tus ces foom ntawd. Lawv tua tsis tau lawv cab mus nram mus cab mus. Kuv yeej tsis ntshai li. Nej cov npau qhuai na, cov npau qhuai txhij na, na cov npau hu hais nyav, qhuai niag qhuai tus hu hais nyav, qhuai txhij na, qhuai npau tsis cais xij qhuai phiaj rau na, npau xij na. Cas yuav mus, tej lus tej saum ntuj zeeg no li. Luag tej tsa tes rau koj los ua nom hlub tso dag lawm. Tsa tes los ua nom, cas ua nom tsis hlub luag tiag li. Yus hlub yus lub qhov qau xwb. Nej puas paub tias hauv ntej ua los luag yaj tias, saib yog tus twg av tus twg tsis zoo siab kuv them nyiaj li. Ua cas nej yuav noj dawb dawb li? Them nyiaj los me. Nej twb them nyiaj tas kuv tuaj ua no kuv txhaum tiag. Ho nej tsis tuaj them nyiaj kuv tuaj ua no kuv yeej tsis ntshai li ntawd lauj. Lawv cov paub tuaj, lawv hu tus nom teb chaws twg tuaj hu tuaj. Hu tuaj, hu tuaj yog kuv txeeb nej av ces kuv txhaum tag nrho, nej txeeb kuv av ces muab nyiaj los xwb. Kav tsij mus hu tuaj, hu cov nom qhov twg tuaj hu tuaj, hu tuaj hnub no na, tsis tso nej tseg lawm na. Tsis tso nej tseg li na. Lawv muaj nom lawv muaj tswv as, tab sis lawv tuaj noj hauv zos no ne, nej yuav muab qhov chaw twg rau lawv ua? Twb hais tsis zoo siab. Yog mas. Yog kawg. Kuv zoo li no tiam sis kuv tsis txeeb twg twg ib qho av ib qho liaj. Tsis txeeb av txeeb liaj tsis txeeb teb, tsis mus huas leej twg li no, tsis mus txeeb leej twg li tus. Tua mas, hnub no ces hais kom tuaj, hnub no koj wb ces wb yeej tsis tau sib tau lub ntsej muag ces tau sib ntsia mus xaus los mas. Koj tus koj tsa koj los ua nom tag nrho sawv daws tsa koj ua nom tab sis mas koj ua nom tso cai sawv daws txeeb teb xwb na. Txeeb zoj qhov txeeb zoj qhov na. Nej los. Npog hais qhov chaw ne, es los tsus coj pem puas saum ne coj es mus dai. กำลังบ้าน tsis coj peb yug xaiv. Cov hluas na. Nej niam ua txiv ces ho yog thooj av ces kuv them nyiaj ntau npaum li ntawd na, puag tawm lab hauv los na. Nej muab nyiaj los ces muaj xwb na. Muab nyiaj los ces yuav mus hais tsaug lub teem tsaug lub hiam mus me. Kuv tsis ntshai li lawm. Tsaug lub muaj tsaug lub pais lawm. Mus hais lawm. Mus lawm. Mus dab tsi? Kuv mus kuv tom Nyiaj Npis pas ntses. Mus dab tsi tom pas ntses? Kuv mus ua nrog Nyiaj Npis kuv coj kuv txiv ntxawm lawv mus xyuas Nyiaj Npis nyuj tod lawv tub tuaj txhos lawv tas, kuv los txog lawv yeej txhos lawv tiav tas. Lawv txhos lawv tas koj txhais ko taw mus tau mus txog tid. Kuv mus los kuv mus saib xwb, lawv tias lawv txhos li cas li cas xwb. Koj tau txog. Koj txhais ko taw no yog tsis tau txog tid ces koj tuag, koj yuav mus txog tid koj tuag ne. Koj tsis mus hais os. Ua cas yuav ua dev huam npua tug los li? Luag tias dev huam npua tug ces yog nej cov naj npab no sav. Niag ntsej muag no, xav tias ntshe luag yuav phom phom no yog, thwm tau ib xyoos no qhuav luag phom heev no ne. Hnub no tus twg tawv tus ntshav tshau xwb hos. Kuv ua nws ntshav tshau laws xwb ntag. Hnub no kuv muab kuv zoo siab, muab kuv txoj ntsha coj los pua daim liaj ntawd ntag lauj. Luag liaj ntsws liaj nkauj zim hauv na, muaj cai tshaj. Luag tsis tau ua yog hav zoov lub txeeg os, luag ua dub lug ntawd na. Muaj peev xwm nqa qau mus tsij kiag rau ntag. Ua nom ua nom es ua li ntawd ua nom dab tsi? Tso poj niam ua nom tseem zoo dua li. Los npog ib tug nais npab npog los ua nom sib tua xwb los ua tse. Npog tus nais npab no npog los kom txhob sib tua tiag. Npog los kom txhob sib txeeb teb tiag. Hauv muag hauv npab yog paub. Ib qho ntuj no txaus siab na. Nej cov nom no mus ua rau nej cov los. Nej yog nom nej hlub hlub na. Plaub tus nyuag ntsej muag dev no na, kom pais cov kom ua txooj tsab qhov rooj no, hais tias txooj tsab kom mus ua tom hlob txooj tsab qhov rooj no ces ho tias tsis kam khiav txooj tsab. Es kuv phom phom ces muaj peev xwm muab kuv tsuj hauv av mus li. Txooj tsab tawv tawv ces ho khiav tsis tau txooj tsab, ces zoo rau tus tawv tau xwb los. Tus twg tawv tau ces tus zoo xwb nyob lub zos no na. Tus tawv tsis tau ces muab tsuj caij mus li li. Tus tawv tau no ces ho qhib li nkag tsis tau rau. Zoo rau tus tawv tau xwb na nyob lub zos no na. Qhia tag nrho rau nej sawv daws na. Yog tus twg tawv tau ces, tus twg nyob lub zos no tus tawv tsis tau ces luag yuav tsuj caij li no mus li no na. Ua li cas luag thooj av luag them nyiaj los lawm na, luag cia li mus txhos pas ces yog luag li ntag. Qhov yog nej av nram hnub no nej tuaj txhos ces tsis txhaum los. Tus twg yuav tso cai rau nej tuaj mus ua. Ua neeg nyob, ua ib tug nom yuav caij zoo me ntsis os, es tseem yuav ua rog nrog poj niam thiab thiaj li yog nom los. Cov nom no na, yuav ua rog nrog poj niam los, ua rog nrog riam nrog phom ne. Hnub no yuav ua rog nrog npaum txuas mas. Muaj txiv npaum li cas? Yog ntawm koj tsis muaj teeb meem na, hais cov uas taus ntsej muag no tid na. Thov ib xyoo no thov nws no na. Ntaus peb daim xam kas xim ntawm koj puas tas Vij Tub. Lawv tuaj mus txhos pas rau tim kuv liaj, poj niam mus nqa cov pas no. Hnub no qhov nyiaj ntawm Ntsuas, Ntsuas yeej lawv yeej tau nyiaj lawm, lawv tau pob nyiaj hauv no, lawv yuav noj pob nyiaj no kheej kheej, lawv cia li mus nyiag kuv av coj los rau lawv ua na, lawv yuav noj hmo pob nyiaj no na. Pob nyiaj no yog 150 lab na. Kuv yuav tsis paub los cas. Lawv muab 1550 lab tuaj ua lub tsev no na. Es nej yuav noj dawb dawb tau a. Kuv thiaj xij yog li ntawd, ua cas hnub no ua cas nej muab kuv ib qho av no kuv tsis zoo siab, nej yuav tsum khiav nyiaj me. Muaj li cas lawv mam khaib kiag mam khiav, khiav nyiaj los sib tham kom tau nyiaj lawm. Kuv tseem ua thiab yog kuv yog tus phem tiag. Tsis tau nyiaj kuv tsis ua ne. Muab nyiaj los me, muab nyiaj los ces kuv tsis ua li tiag. Muab nyiaj txaus nkaus kuv qhov av ntawd 1 mev. Muab nyiaj kom txaus 1 mev. Ib dag los muab nyiaj kom txaus ib dag mus me. Twb yog kuv zoo siab xwb. Hnub ntawd peb sib hais ntsej muag, nej cov ntsej muag ntawm ne, ua cas yuav mus nyiag luag tus txeeb luag tus los li, yuav mus ntshaw luaj li. Nej ces xyoo no ces ua npau suav toog, tas lub zos no ces nej ces sib tuav tseg ua npau suav toog txeeb kuv luam liaj no sav. Koj kuv thooj av kuv cov av los sav. Sib ntxhe tsis tshauj los sav. Koj cov nyuag npias koj coj los muag no ces yeej tsis yog muag tau li sav, koj muab coj los ntiav koj cov dev caum nqaij los txhua tus xwb sav. Nej noj haus ntawm lub rooj no yog haus ntiav cov txeeb kuv liaj kuv teb xwb sav. Kuv yog tsis paub no na. 10 tus zoo rau koj muaj ib tug zoo rau kuv qhia kuv na. Wb yeej tseem ua siab txias los mas, wb tsuas yog tuaj nqa nyiaj xwb na. Muaj nyiaj los xwb. Muaj nyiaj los xwb. Seb, koj tuaj koj puas yog tus nqa nyiaj? Koj tuaj koj nqa nyiaj tuaj los? Tsis yog nram npab. Xyoo no hauv lub zos no dab tsi tawm ntawd foob nrad ces yog nruas tej leeg xwb na. Tsis muaj leej twg foob li na. Daim twg los yog nruas foob, daim twg los nruas foob na. Tus twg los nruas foob, tus twg los nruas foob na. Hu cov neeg tuaj sab laj rau lub rooj no mas cov npias no yog muab ntiav cov neeg tag nrho xwb na. Nws yog muag tau tas qhov twg. Pom zoo tseem muaj daim ntawv no peb sib hais tsis tus qhov no lawm na, hais tias mam li. Txawm yog xav tias kom siab txias, siab txias txias tau ib xyoo no lawm na. Ntsuas tsab no na, muab txoj niag kev coj los mus xawb cai, coj los mus yuav txoj kev maim. Thawj nej mas thawj tau ib xyoo ntuj zoo no lawm na. Thov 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 lawm na. Thov tias ua ntawm no, ua tod muab ib los ua tom av tod, thov tsis muaj mus qhia ntawd. Koj tus koj na, li no tseem kheev os. Tseem kheev os, tsev cig plaws ces hnub twg tsheb nkag nkag tid kiag tid ces tsev cig plaws xwb no. Tsheb nkag tid ces tsev los cig ho tsheb los cig xwb no. Kuv tus no hnub no kuv muab kuv lub taub hau no los tam daim av ntawd lawm ces kuv tsis ntshai tuag lawm lauj. Kuv tsis ntshai tuag lawm. Tsis txhob hais ntau ntau lawm. Yog li ces txoj cai no yog koj thiab tias khawb. Koj thiab pias. Npais muaj xib ua tag nrho, npais yab yug ua tag nrho. Tsheb thooj av tid puas yog kuv mus txeeb lawv li xwb mas? Tag nrho nej lub zos no puas pom yog kuv txeeb lawv li mas? Txeeb lawv tus. Nyias muaj nyias li na. Tus pluag kuj yuav qhov pluag, tus muaj yuav qhov muaj na. ນ້ຳມັນເຮົາໄປຫົດເຮືອນເຮົາໝົດແລ້ວນະ. Muaj nyiaj mas, muaj nyiaj mas. ຕີລົດຂອງອັນອ້າຍວຽງພອນຫັ້ນແຕກໝົດຢູ່ຫັ້ນແລ້ວນະ. ອ້າຍວຽງພອນມາຮອດແລ້ວ ຕີລົດອ້າຍວຽງພອນ. ລະບຽບກົດໝາຍວ່າຈະ tsis hais kuv mus mas txhob pab. ລະບຽບກົດໝາຍ kuv pab lawm. Ua cas ລະບຽບກົດໝາຍ cas nej ho mus ne? ລະບຽບກົດໝາຍ coj li ntawd los? Nej txoj ລະບຽບ teb chaws nej coj li ntawd los? Tag nrho nej lub teb chaws Nplog no ces ລະບຽບກົດໝາຍ ces tus tswv tsis nyob los yus yeej mus txhos yus pam li los? Yus yeej noj yus mus li li los? Yog tus tswv twg twg tawv ces twg twg noj, twg muaj ces nej noj mus li li los? Tsis tsum tsum li los? Kuv chim heev li. Yog noj kuv tus tsis noj tiag tiag li na. Saib kuv pluag na. Kuv mus luab nuj luab nqi los them xwb na. Nuj nqi tshuav ib tug, nws tsuas kuv twb them tsis tau tas na. Hnub no kuv muab kuv lub taub hau mus pua kiag. ບໍ່ໄດ້ເຊັນ ອ້າຍສົມສັກບັງຄັບລາວເຊັນ. ອ້າຍສົມສັກນະ ລາວເຊັນ ລາວເຈົ້າລາວເຊັນ ແລ້ວອ້າຍສົມສັກລາວບໍ່ເຄຍບັນຫາໃຫ້ລາວ ທຸກໆເອກະສານຂອງດິນນາໂຕນີ້ແມ່ນ. ເຈົ້າບໍ່ເຮັດຊັ້ນນະ. ເພິ່ນວ່າຈະເອົາຂັ້ນໃດມາ ເພິ່ນຊິຕໍ່ລອງ ມື້ນີ້ຢາກເຫັນເຈີເພິ່ນ ເພິ່ນຊິລອງ. ມີວຽກແທ້ໃດ໋. ບໍ່ເຫັນຈັກກີບ ມັນວ່າຢູ່ນັ້ນນະ. ຕົວະລະ ຕົວະລະ ກໍດຽວກໍໄປເຈີກັບໝູ່ນະ. Tis hưn hau tis hab hau mab lab len pais au nab mas hais hưn. Mas khau pais npoos leb mas cug mais, mais nam pais npoos no pais cug hưn na npaum dai leb mas hub nab mas ntxuam mas ne. 100% แล้ว ตัวนี้นะ และ 0324